Ib tsoom phooj ywg sawv daws, peb los txog ntawm no kwv yees li yog peb tug ntoo uas nyob puag pem no na, nyob qhov no, nyob qhov no ntsia puag pem no na yog, puag pem tus ntoo loj loj pem no ntag los. Peb nyob qhov no pem kwv yees li 100 mev na, nyob qhov no tua ib tug liaj ncaj tiag tiag. Tig tig tav kuv tua ntua sab tav. Ncaj tiag tiag lawm. Zoo nkauj tshaj plaws na cov phooj ywg na. Txaij zees xwb na, txaij zoo nraug tiag tiag na tus liaj no na. Zoo nkauj tas tas li tiag tiag, tua thaj tsam 100 mev. Txaij zees zoo nkauj tiag tiag na. Ncaj tiag tiag. Zoo heev na ib tsoom phooj ywg na, laib ib tug liaj no muab hais los ncaj. Peb txhom laib li no lawm na, laib ntau kawg lawm lauj. Phooj ywg na, tus dej no lub pas no ib lub qhov ntse tid coob tiag tiag lawm. Peb pem txhom lawm. Muab kuv lub tsho tom koj tuaj kuv tso lub qhov ntse tid no. Coob a, coob ho. Yog tias muaj lub qhov tim no nce coob tag kis no, tab sis txhom seb tus li yog hais na. Cov phooj tsoom ywg na, hnub no peb tuaj mus txhom ntses na, cia nrog peb mus ua ke seb puas pom ntses na, puas muaj ntses na cov phooj ywg sawv daws na. Peb mus lawv tias ntses coob kawg no peb sim mus seb puas muaj. Tab tom sam sim tuaj txog nram no na, peb caij nkoj tuaj txog ces peb yuav pais txhom ntses na. Yawg no yog yawg dab Ve, yawg tub Ve, nrog peb pais na, seb puas muaj ntses na. Cov phooj ywg sawv daws na, peb yuav txhom ntses tus dej no na cov phooj ywg. Nej sawv daws nrog peb mus txhom ntses ua ke seb puas muaj ntses na. Peb sawv daws mus ua ke na. Tua, tua qeeb tag npaum. Mus ntsia na, tus dej no zoo li no na, peb yuav txhom ntses tus dej no seb puas muaj na cov phooj tsoom ywg sawv daws na. Ib tug dav ya kaws puag tom pob ntoo loj loj qab qaib tom no. Tus dub lws puag tod no, cia ib yawg nrog pais seb puas laib tua na. Tus dej ntawm no rau pem muaj ntses kawg kiag na cov phooj ywg na, cia peb txhom ib pliag seb puas laib os. Cia saib na. Peb txhom ntses os. Ntsia lawm. No laib cov ntau no lawm. Peb txhom laib li no lawm na. Laib ntau kawg lawm lauj. Ntses no mas ntau tiag. Pas cam sib txuam pes daws li cov phooj ywg. Tias nrog peb noj na, qab kawg kiag lawm cov phooj ywg. Ntses no mas loj tiag tiag, thiab me tiag tiag thiab. Sawv daws npaj siab peb nrog peb noj na. Thaum lub sij hawm uas thaij tsis laib thaum txhom rau peb saib na, yog qab zeb pos xwb na, tsis muaj moo li, peb tuaj lawm hav zoov ces peb tsis npaj moo li na cov phooj ywg na.